ole kan channel results infotainment tena prediction euro sangni somni final prediction cheng zanga chuang man theina kan ti chu achin alo hriat ta a result kan puanga kan thum vor dan te kan ron tilang don ani ti chuanin aman tu te hianin keimani comment avek khanin kan reply anga kan phone number te kan da anga ti chuanin kan in be chhun zo manga poisa in thon dan tur te kan soi fel don ania kan comment kha kan reply anga kan phone number in tiang chon ma kan la don nia ole tiang hian kan tianga score 2 ring dik thum kan vordan kan tilang ma saberanga mi pahni in an score a cheng za ve cheng za ni don thei ani a chumi zowa score zat le chak zok rin khamia kha alo ni don ta ani atopa chu kan ron ti don ani ti chuanin soan a score ring dik hi mi pakhat chi a oma hei hi a ring thiam khop maya chu ani hianin cheng za thum vor ngai mi alovin ama pual lewin cheng za adong bi kani lal nun puya ani a England 2-0 an chakaringa ma se chaklo lampang hianin goal score 2 hi ngonga nei lova he matcha hian tunge goal score tur kan rin ti khani top mai ani chuwang chonin keina le lukshaw ringa lukshaw hi pakhat zo ka adika wangin ani hian cheng za adong ani a comment a hianin low reply sela a phone number ti chuanin kanin be chhun zum don nia goal khung tu dang la chu Bonucci ani ti kan ria Italy lampang ami kha Bonucci ana scoring dik hi mi pali an oma choroi ral te ani a ani hianin true one in Italy an chaklo ring na a Bonucci ana ti goal hi ring thata tin puya mar hian a ring bokani lalma shruaitea hian a ring boka tin Joel Kingball hian a ring bokani ole heng mi pali te zinga van nei ber tur cheng za dong tu tur kan than dan thum kan vor dan chu tuna lo enang ole tuna chuanin a pet goal ati goal ring mi pali ring dik mi pali te tan thum kan vor don ani choroi ral te puya mar kalma shruai te a Joel Kingball heng mi te palitan hian thum kan vorang le ti hianin ania tuna chuan kan lo spinanga tunge van nei ber hei huila hianin section pariata oma section ni thewan changa ti chuanin chu kan spinanga atopa lo lang in cheng za adong don ani spinang o spina come on tu tak niang mo come on choroi ralte hianin Bonician goal khat akhunga wangin cheng za adong don ani mi pali zinga awan nei berani ole kha Bonici apet goal wanga lom mandong tu chu aloni tani ole ti khanin cheng za dong tu tur kan ti felta a tuna chuanin score ring dik chakzok ring dik zui te khami kha thum kan vordan kan enti ranga amaro chu score ring dik zong hi han en phot maila endiran 1-1 po 2-2 po lo ringila penalty a England Italy an chakang amo England an chakang emo kha kan ziak to nani rini tual lot England 1 Italy 1 ring zong kha ani hian Italy an chak zui a ringa LC Varte 20 July hian penalty shootout a England an chak ringa marwat awang chia hianin England an chak zo ka ring boka ruat kimi hianin England an chak a ring vele boka riki lalom zuala hian England an chak a ringa England hi kan tran wange thiam kan ti wang zok ni ring zok kan tam khop mai 1-1 ring rawa po hian lalhim pui hianin England ta ring bokani RF atia RF ni tura kangaya ani hianin England ta ring le bokani Michiko Patch Gaming Michiko Patchuaw Gaming tinani akan ngaya England ta ring boka 58 Jacob Lalrosa nga hian Italy a ring thunga latlan moya vui te po hian Italy aron ringa ma se te khiang te hian in England ta ring le a
mam boi fanai hianin England a ring le a lan tluang a khiang te ani hian England bok a ringa RP apun te official hianin Italy an chak a ring ani hruai te I ma I hianin Italy an chak a ring le a zowi pachuau hianin England a ring thunga fak omaro khum hianin England a ring boka tom fanai hianin Italy a ringa amai ro chu edited ti om tlat maya khi a edita a chak zok hi a edit lo mai thema se enge edit taka kha kan zu hre thei to lowatin kan dana han kan soi chianga edit chu pomani lowang kan tia ani hi a ring dikna a lomandong thei tur zinga tel lo tlat mai ne apoi khop mai vanal muani hian Italy a ring le boka tlat mai ana te chuanin dal ring ngeti hianin a ring ve le boka ni Italy kha kima HC hianin wan a ringa ma se chak zok tur hi a ring tel lo tlat maya ani po hi thum vora tel thei don lo ani ti khanin akim ta a tunge lo mandong tur chu thum kan vor dan chu tuna kan lo en ti ranga affair zia alo lang don ani tuna lo enang ole England 1 Italy 1 goal khat ve ve a anin ne tok nuwa penalty shootout ta Italy an chak ring dik mi pasari an oma chungte chu rini tual lotte anin zia dan ang de ulakin karon share do na kar kaziaka 58 Jacob lal rosa ngate laltan moya vuite te RP apunte official te shruaite I ma I ti te vanal muani ti te lal ring ngeti ti te heng mi pasari te hi an ni a 1-1 extra time nu thenga 1-1 ringa penalty shootout ta Italy an chak ring mi pasari zinga cheng zanga dong tur van nei ber tuna kan lo spinanga thum kan lo vor don ani khai o ti hianin hei pakhat thewan changa slot khat thewan changa pai khat the tunge van nei ber kan enang tuna kan lo spinang cheng zanga dong tur khale spin tunge ni laltan moya vuite hi anin cheng zanga adong don ani Italy le England 1-1 in anin draw a penalty shootout ta Italy an chakang ti a ring dik mi pasari zinga avan nei bera cheng zanga adong don ani poisa in hlandan tur hi chu nakina kan la soi le anga an ma ni tenen kanin beto mai don ani ole ti khan lo mandong tu tur chu alo lang ta a tunge lo mandong ang ti kha alo lang ta ani khang lo mandong tu goal khung tu ring dik mi pani tele an score le chak jok ring dik mi pakhat te khanin in comment kha lo reply ula in phone number lo da ula poisa in pek dan turin thon dan tur kan ngai to don nia kan channel hi min lo subscribe saka video te min lo share sak thin turin kan som chewani nidanga po hetiang si hi kan lati chhozel don nia in support na kan ron dil ani kan lo me